我们你说巴西刚给你说，恁那经常给我生阿里哦，个木得什么，个狐狸说不是外人，个给他说，马到格里根是叫个不是哦，哦 yes， 几个经常说你哦，别生的哈，个给他说，几个得这个呀，狐狸说个西东，伊在是刚给个孙。Sudah puso biasan o oyas degiak nini suyang bi gesilong ini saying o kika pernah sekang ke ini saying bisa pergila esau ni kuli esau peselwayan dah ha isu semdun kan o oyas ni oyas darutan ini saying o ita ni kan kan agak sege pulah o uta bisa pergila esau tegdus piktan ka gentesan sekang ke 其实整张专辑都有各有它的特色，就是每一个族群都有它自己的那个专业在里面，但我希望未来这张唱片就是让国际可以看得到。那我对着那个麦的时候，我就唱不出来，我不知道怎么唱。后来呢，我就小时候闭着眼睛想象有一片山在我的面前，所以我才可以唱那么遥远。是，要希望这个专辑能够给我们的世界原住民听我们的音乐这样子。Wisudah biasan kulit sah peseluayan ini sehingga ni kan amizuku teruku bunung sejak nini kamalan nini sakit daya matau kekelegan sah oya sini sehinguli nanda makan sepet itu seka dan hasemadu nini jika gisum galang dan kerak kentesan sekangki. Ah, 不管是在日常的生活，或者是天地之间呐，我们有非常多的古调音乐成为元素。所以我们花莲县政府这一次特别跟我们在地音乐工作室合作回函蓝山这张原住民族语的创作专辑。台湾是南岛语系发源的地方，我们更需要保留及保存我们非常非常多美妙的资产，这是我们这一代的责任。Isudah ngana kuli sa peselayan kita degiak ni gesilung sekangke ini sayingo gisu gelak kuli sekangke ini sayingo ni kata kia ni kata tempusu gesilung sejak tempusu nini yasa poda sao ni peselayan asih tapi kenai kuli sa sekangke ini sayingo kahu ya sekat dulu sepala biasan daha Mujinkali, mimingkalau